What's up guys? Welcome to my vlog. Laag day mi daniron guys sa Kabangkalan Niloy, Zamboanga de Norte. Day mi daniron guys na mistahoy. What? Wala joy ulaw. Kakaon guys, bunal jod. Nihapit mi dari guys kay mapalod akong nanay kay manawag mi sa mong pistahan. Nuguna silang nanay guys. Kami na ulahi. Perting kalapok dari guys. Pero bunal jud huy. Pag agwanta na natang kay mamistahay man tahoy. Hapit jud mi natumba guys. Dandog kayo agi sa kalapok. Kami diniron guys sa tunaan nga dalan. Huy, namaklay mi kay dili ka agwantang motor. Agi sa kalapok. Out di ay sa kong nanay. Nga kauban ako nagbaklay. Agwanta na nanay. Naabot na mi guys. Pag humana mo kaon guys. Tiod-tiod nanguli na dayon mi. Shout out day ko ni ante. Sa among gipistahan. Wala na ko'y video sa pagpangaon. Kaya basig maglaway mo guys bahoy. Dayon guys. Nagbaklay na mi og paingon o gawas. Salamat ninyo auntie uncle. Og happy fiesta. Diri na tataman guys. Og salamat sa pagtan